Wina aliyense masiku ano amakonda kachokumwa kuti pamalo paoneke kuti padyedwa bwino pamene kopezeka kachokumwa. Koma munayamba mwalingalira kuti soda yemwe ali mmuzokumwa zimenezi amatani m'matupi mwathu. According to American Heart Association inapeza kuti munthu amayenera kudya sugar osapitira ma tablespoon 9 per day. Ndiye botolo limodzi la Coca-Cola kapena Frozy muli ma tablespoon 16. Ndiye ngati mutamwa 8 bottles per day ndiye kuti mukutulira pafupifupi paketi yonse ya 1 kg. Zomwe zimapangitsa munthu kukhala pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana ngati m'mapapo, m'mitima, majoint komanso mano. Sugar amene it's very bad for brain too, extremely mood swing and memory loss. Kumwa zambiri kuli ngati munthu yemwe akusuta kapena eating fast foods cause muzonsezi zimayambitsa matenda a mumtima, kidney failure komanso kuola mafupa. Kumwa masoda amene pafupi sikumathesa luzo ayi, koma it does the opposite. Caffeine yemwe ali mu Coca-Cola, Pepsi komanso machina Frozy ali mu masiku ano amapangitsa kukozakoza pafupi zomwe chidziwikireni sikukubwezeretsa madzi mthupi okwanira. Kumapeto kake u result in dehydration, matenda apakhungu ndi chizungulire zimayambika mwa iwe. Sugar ndokoma. Ndizoona sugar ndokoma kudya. Chitetezo cha mthupi chimachepa ndi sugar ameneyi. Then one day this sugar will kill us.